PNTL selebra loron UN Peacekeepers, hodi hanoin hikas fó onra no omenajen ba forsa manutensaun pás iha mundu tomak. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, kuarta-feira loron 29, iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, selebra loron internasionál Forsa Manutensaun ba Pás, Nasoins Unidas nian, hodi fó onra no omenajen ba forsa manutensaun pás iha mundu tomak, ne'ebé halo hela misaun, no mós erói sira ne'ebé mak mate ona. Embaixada Repúblika Indonézia iha Dili, liuhusi adidu seguransa mai Timor-Leste, Kombes Pol Gaspar da Costa, ne'ebé servisu hamutuk ho PNTL hateten, membru PNTL barak mak halo misaun iha ONU, nu'udar polísia ONU, ba manutensaun pás iha nasaun balu, no nia mós nu'udar eis-polísia ONU, ne'ebé hala'o misaun manutensaun pás durante tinan 8 resin. Nia hateten, onra boot bele hetan konvite no lidera minutu silénsiu, hodi fó onra ba erói no mártires ONU nian, ne'ebé lakon sira-nia vida, bainhira halo misaun manutensaun ba pás nian. Si Don Gaspar da Costa, Atase Polri KBRI Dili, yang bekerja bersama dengan PNTL Timor Leste. Di PNTL ini ada banyak teman polisi yang pernah bertugas sebagai polisi PBB pada misi perdamaian PBB di beberapa negara. Saya sebagai salah satu di antara mantan polisi perdamaian PBB dengan 8,5 tahun masa tugas di luar negeri, diundang sebagai tamu kehormatan untuk melaksanakan dan memimpin mengheningkan cipta untuk mengenang arwah para pahlawan, pahlawan PBB yang meninggal selama bertugas di misi-misi PBB. Tanggal 29 Mei setiap tahun dirayakan oleh PBB untuk menghormati para pahlawan PBB, untuk menghormati para staf PBB yang masih bekerja di PBB, dan untuk menghormati orang-orang yang pernah bekerja di bawah naungan bendera PBB. Oleh karena itu, tanggal 29 Mei dirayakan sebagai International Peacekeepers Day yang ditentukan oleh PBB. Pada tanggal 24 Oktober tahun 1945, ketika PBB dibentuk, 2,5 tahun kemudian para founding fathers menyadari bahwa para petugas PBB, baik dari militer, dari polisi maupun sipil, begitu berat kehidupannya yang jauh dari keluarga dan ada yang meninggal dalam masa-masa tugas. Oleh karena itu, disepakati 29 Mei adalah hari yang dikhususkan untuk menghormati para pahlawan, menghormati para staf, dan menghormati mantan polisi PBB dan mantan orang-orang yang bekerja di PBB. Inilah harinya di mana kita berada di sini. Hari ini ditandai dengan mengheningkan cipta, kemudian diikuti dengan peletakan karangan bunga bagi arwah para pahlawan. Dilanjutkan biasanya kalau di PBB ada acara yang disebut dengan medal parade atau penyerahan medali atau penganugerahan medali. Medali ini diberikan kepada mereka yang masih bertugas di PBB sebagai penghormatan kepada mereka. Dan kami-kami yang mantan polisi PBB memiliki rasa bahwa pernah melewati hidup di tenda-tenda, di kontainer-kontainer di misi PBB dengan keadaan yang sama seperti keadaan daerah konflik. Oleh karena itu, kami memiliki perasaan yang bersama, perasaan senasib untuk selalu mengenang saat-saat di PBB. Itulah hari ini kami berada di sini bersama teman-teman mantan polisi PBB dari Kepolisian Nasional Timor Leste. Demikian saya Komisaris Besar Polisi Don Gaspar da Costa, Atase Polri KBRI Dili, bersama dengan para mantan polisi PBB yang ada di Timor Leste, seluruh dunia. Dan saat ini ada 70.000 personil PBB yang bekerja di 11 misi ini. Kalau dihitung 70.000, 70.000 personil PBB baik dari polisi, militer maupun sipil yang mengoperasikan 11 misi PBB pada hari ini. Kalau dihitung sejak tahun 1945, maka sudah lebih dari 2 juta personil yang bekerja untuk menjaga perdamaian di dunia, untuk membawa sebuah negara keluar dari konflik politik, konflik sosial, maupun humanitarian problem. Enkuantu, eis-polísia ONU Superintendente Asistente Polísia Augusto Tilman hateten, membru PNTL hamutuk na'in 10 ona, no feminina na'in tolu, inklui eis-Komandante Jerál Faustino da Costa, no atuál Komandante Jerál Henrique da Costa, mak partisipa ona iha misaun ONU iha nasaun Kosovo, Guiné-Bissau, no Sudaun do Sul. Iha parte PNTL nian, ita iha feto feminina na'in tolu mak partisipa tiha ona iha ONU nian, sira iha fatin ne'ebé mak la hanesan, fatin iha Kosovo, iha Guiné-Bissau, no mós iha South Sudan. Kona-ba mane ninian ita liu ema na'in 10 ona, inklui mós ita-nia atuál Exelénsia Komandante Jerál, ho ita-nia Komandante Jerál dahuluk sesante ninian, Señór Faustino, nia mós, sira mós hotu iha misaun. I ita iha misaun área ne'e, iha misaun área tolu, hanesan ha'u hatete ona, iha Kosovo, i depois Guiné-Bissau, no mós South Sudan. Serimónia ida-ne'e hala'o mós ho minutu de silénsiu ida, no simbolikamente kari ai-funan ba erói no mártires sira iha tasi-ibun Palásiu Governu oin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.